Hallelujah. Merry Christmas. 2025 Isor pra ami khan ke bless kurishe. Aru 2025 Christmas celebrate kuribole ami khan sob tayari kuri kena ase. Hoilebi Jisu pra aji ami khan biswasi khan pra ki lagi kena ase? Tai laga tu hoile ami khan ekjon ekjon ke morom kuribi, ekjon ekjon ke maaf kuribi, aru ami khan believers khan tu hoile etu world karne light hobi, aru ami khan believers khan tu hoile etu world karne jinda gospel hobi, aru Isor laga morom tu ami khan la life pra etu world laga manu khan dikhibo paribole dibi. Aru apni aru ami tu hoile hosa Jisu ke morom kura bacha hoi kena etu world te khara kura, sas thaka tok Jisu karne khara kura, Jisu la kotha tu ami khan la jiban pra reflect kuribo para, aru Jisu ami khan la jiban pra dikhibole para hobole dibi de koina Jisu laga icha tu etu he ase de ami khan pra.